a kto klecił, kto w ziemi wydobywał dziury, kto łapał życie tak jak leci, kto chodził do lasu z ponurym, kto chodził do lasu z ponurym. Wrócisz, zanim jeszcze wyjedziesz, bo stoi UFO w majonezie, na przekór złu, na przekór biedzie. Stoi UFO w majonezie, stoi UFO w majonezie. Jeszcze wyjedziesz, bo stoi UFO w majonezie, na przekór złu, na przekór biedzie. Stoi UFO w majonezie, stoi UFO w majonezie. I stąd właśnie tak często wracam do Kielc, ale to jest nieprawda, to są plotki, dlatego że tak naprawdę jest to po prostu reklama majonezu kieleckiego, który czasami wraca w nieoczekiwanych zupełnie sytuacjach. Poeci nad silnicą wierszami się sycą, za pazuchą słowa fortepian przemycą. Siadają przy stoliku z kufelkiem emocji, by zaczerpnąć ze źródła tej słownej ambrozji. W ten wieczór kwietniowy niech szaleją głowy, za poetów wypijmy kufel naważony. W ten wieczór kwietniowy niech szaleją głowy, za poetów wypijmy kufel naważony. Poeci nad silnicą wierszami się sycą, przepiją płynnym chmielem, zagryzą pszenicą. Na wiatr rzucą słowa znalezione w mroku, słowa godne następców, a nawet proroków. W ten wieczór kwietniowy niech szaleją głowy, za poetów wypijmy kufel naważony. W ten wieczór kwietniowy niech szaleją głowy, za poetów wypijmy kufel naważony. Czasami siada w parapetu kącie i przez uchylone okno słyszy i widzi coś niechcący. Widzi, że starość siedzi cicho i czeka, aż ją ktoś odwiedzi. Chciałaby ludziom opowiedzieć to, co przeżyte w okamgnieniu. Litery są jak mrówki, które wędrują szybko po podłodze. Chodzą pod meble, dywan, w rury. Te wszystkie dawne prawdy stare, zbyt czułe słowa, wielkie zdrady, straciły ostre swe kontury. Starość więc wzdycha zapatrzona w dawne obrazy, burze zdarzeń, zrobi z nich słowne trzy rolady. I nocy tej, pod dębem małym, zanim śmierć przyjdzie na herbatę, zakopie ten dobytek cały. Szpak będzie z kąta ją podglądał i śpiewał o tym, że gdy przyszła wiosna, zima odeszła, a z nią troska. Tylko nadzieja pozostała, że to, co mroczne, ciemne, stare, będzie jak z kumran rwane zwoje, zalane słońcem po dni mrokach, a każde słowo, choć tak małe, każde na wagę będzie złota.
Dziękuję. Szukasz potwierdzenia swoich racji, niekoniecznie dobrych. Doświadczam życia. Na wskroś przenika mnie tylko świadomość nieuchronności zdarzeń. Bywają. Smutny cmentarz jesiennej natury. A deszcz pada. Cały czas pada. Wszyscy mamy przemoczone nim głowy, ale gdyby tak, dla jesieni rada, którą określiłbym takimi słowy. Gdyby deszcz zaczął padać do góry, no to liście by nie chorowały. I na niebie powstałyby chmury, byłby widok na oczu wspaniały. Jadę przez prerię dniem oraz nocą, nogi się pocą. Jadę przez prerię dniem oraz nocą, pachy się pocą. Jadę przez prerię dniem oraz nocą, kolty się pocą. Jadę przez prerię dniem oraz nocą, konie się pocą. Patataj, patataj, patataj. Patataj, patataj, patataj. Ja. Jadę przez prerię dniem oraz nocą, bizony się pocą. Jadę przez prerię dniem oraz nocą, grzechotniki się pocą. Jadę przez prerię dniem oraz nocą, kaktusy się pocą. Jadę przez prerię dniem oraz nocą. I nikt nie wie po co. Patataj, patataj, patataj. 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 Patataj, patataj. Patataj, patataj, patataj. Patataj, patataj, patataj. W dniu dzisiejszym zaprezentuję dla Państwa dwa kapelusze. Pierwszy, który mam na głowie, nosi tytuł Narodziny wiosny. Niezależnie od tego, to jeszcze dwie anegdoty artystyczne związane frywolnie z wiosną. Pierwsza anegdota. Byłem na jednym z moich autorskich występów i po zakończeniu goście, czyli ja, zaproszeni, inne osoby, a także gospodarze, poczęstowali nas wspaniałym kurczakiem i to nie jednym, dużym. Przede mną i obok mnie siedziała piękna modelka Ola. Postawiono takiego kurczaka, którym mogłoby się pożywić kilka osób. Patrzę na tego kurczaka, patrzę na Olę, ona na mnie też patrzy i nie wiemy, jak urżnąć
tego kurczaka. W końcu spojrzałem na jej popiersie i stwierdziłem tak. Powiedziałem: Ola, oderwę ci pierś. Ola przystała na to. W związku z tym oderżnąłem jej pierś. Zjadła tą pierś. Ja zadowoliłem się jeszcze wspaniałym łódkiem i brzuchem. Także impreza była wspaniała. Cieszę się, że jest na tyle. To jest niesamowite, bo jednak poezja to jest z jednej strony mówią elitarna, z drugiej strony uważam, że absolutnie, absolutnie dla każdego. I dlatego bardzo, bardzo się cieszę. Amazonka. Teraz jest kimś. Dostaje pomarańcze i kwiaty. W maju róże, bo droższe od ukochanych konwali. Wczoraj dostała nawet nocną koszulę. Nie, nie, nie z lumpeksu. Z drogiego sklepu. Z dużym dekoltem, jak na ironię. I pantofle. Też drogie. Na obcasach. Teraz ją kocha. A ona pamięta upokorzenie, ból i zdrady, poranne awantury, wieczorne milczenia, osobność we dwoje. Jak zdychającemu koniowi pod chrapy podtyka jej smakołyki. No wstań, pożyj jeszcze trochę, jesteś potrzebna. Bo gotowanie, pranie, sprzątanie, nie odchodź. Bo do kogo będziemy mogli mieć pretensje? Uprasować prześcieradło i pomiętą twarz. Podgrzać zupę i zmarznięte serce. Wyczyścić podłogę i pamięć ze złych wspomnień. Przebrać odzież i zużyte przyjaźnie. Wyprać pościel i brudne sumienie. Otworzyć okno i siebie. Odkrycie. Pośpieszne zakupy, bieg między półkami, machinalne odkładanie w koszyku dojrzałych owoców. Rzut oka na starszą kobietę. Znana sylwetka, rysy i gesty. No pewność, że gdzieś już się spotkały. Szkoła, studia, praca. Podchodzi bliżej i w lustrze odkrywa siebie. Prawić by skrzydła odzyskał, ostatnio coś słabo wszędzie. Nie stać go nawet na uśmiech, życie przestało go bawić. Coraz mniej rzeczy go cieszy, samotność zaczyna trawić. Telefon milczy, nie dzwoni, a on tak bardzo go czeka. Mijają tygodnie, lata, czas płynie jak wierna rzeka. Za oknem krajobraz zmienny, który pogoda maluje. Choć wiosna na zewnątrz w pełni, w sercu jej chyba nie czuję. A ja bym tak bardzo chciała, by się tej wiosny zakochał. By przez tę miłość oszalał, by więcej przez nią nie szlochał. Może się da coś z tym zrobić, pozmieniać ciąg pewnych zdarzeń, by los, co zwiął go szydercą, nie zabrał ostatnich marzeń. Weź go, aniele, pod skrzydła, pchnij w czyjeś dobre ramiona, by wszystkim mógł być dla kogoś,
by wszystkim była mu ona. Plandemia. Od polityki broni mnie Boże, po wytyczanych prostych dróg. Od tego, który wiele może, utrzymuj na odległość słów. Od takich, którzy znają rację jedynie dobrych, słusznych spraw i wytyczają nam granice bycia w obrębie swoich praw. Od wszechwiedzących mnie uchowaj, co chciałbym robić i bym mógł, co jest mi wolno lub nie mogę, zanim przekroczę czasu próg. Chroń mnie przed tymi, którzy życie dla świata modelować chcą. Życie jest moje i nie moje, niezłomną wolę wolną mam. Jako że Twojem jest odbicie, w ciało odziane tylko raz, siłą istnienia swego prawem chcę własny wybór mieć w ten czas. Wiosenność. Ponad krawędzią horyzontu wiosna słońcem się bawi, jak dziecko piłką złotą, beztrosko, poza prawem. W moich oczach stygną razem z błękitem białych obłoków rajskie schody, a w nich ogrody niepojęte, ponadczasowe, zwykłe, święte. Witam serdecznie. Nazywam się Lachnik Anna i proszę Państwa, jestem tu najmłodsza w tym towarzystwie poetów, ale rozwijam się jakoś. Natura. W chaosie codzienności natura ma swoje prawa. Ziemia kolorami spowita zmienia swe oblicze. Wizją człowieka odsłania piękno o każdej porze. Jednak nie zawsze tak kolorowo spełniać się może. Burzami rozkołysane drzewa przysłaniają plany codzienności. Wówczas szukamy skrawka błękitnego nieba lub gwiazd o zmroku, by w blasku słońca odnaleźć piękno i spokój. Taka jest ludzka życiowa potrzeba. Kubicka, serdecznie Państwa witam. Miłość rozrzucona w powietrzu przychodzi z daleka, czasem z okna naprzeciwko. Szuka tych wszystkich miejsc i punktów w czasie, gdzie zbierze swoje udziały. Jakąś cząstkę z serca, może spod paznokci, gdzie dosmaczy każdy fragment nas. Dotyk, pocałunki, przytulenia. Czujesz, jak miłość biega między nami, jak lecisz do gwiazd, gloria nad głową. Potem powoli dojrzewa w smaku czerwonego wina, w płatkach róż. Przenika sny, wchodzi w słowa i układa z nich wiersze. Czasem cieniem się otrze i oddali. Wtedy zostawia ślady, odciski wszędzie. A ty, nie mogąc się bez niej obejść, ponad wszystko wierzysz w powtarzalność pięknych dni, w miłość na zawsze. Nikt o niej nie napisał tak samo, choć w każdym czasie tak samo kocha. Elżbieta Janota, dobry wieczór Państwu. Ja w przeciwieństwie do Niny, która była tu pierwszy raz, chociaż urodziłam się w Kielcach, to właśnie w Skarżysku spędziłam całe dzieciństwo i swoją młodość, chodząc właśnie tutaj do liceum Mickiewicza i zdając maturę, także bardzo mi miło tu powrócić. Wiersz o wiośnie, obudzony świat. Słońce wychyla się zza chmur, rozlewa bursztynowe złoto. Świat budzi się ze snu, otwiera szeroko oczy.
Na trawie błyszczą perły rosy. Cisza powoli gdzieś odpływa. Coraz radośniej śpiewają ptaki. To jest ten czas, ta chwila. Na łąkę sfruwają motyle. Tańcząc swój poranny taniec, zgłodniałe pszczoły, trzmiele bąki z brzęczeniem lecą na śniadanie. Dziś świat wygląda apetycznie w promieniach wschodzącego słońca i nasze życie jest weselsze. W przyrodzie króluje wiosna. Pieczątka nadziei. Uśmiechem wzbogacam codzienność, przeganiając smutki. Dodając kolorowych marzeń, pozbawiam ją szarości. Okraszam poezją, utrwalam co piękne. Próbuję chwytać szczęście. Każda myśl skrywa uczucie, pragnienie, przepełnione lękiem niespełnienia. Odważnie i na przekór przybijam pieczątkę nadziei. Niech dobro i piękno z mocą promienieją, a marzenia powracają spełnieniem. I ostatni wiersz. Schowane skarby. Przez lata gromadzę skarby naszej miłości. Listy, czułe słowa, zasuszone kwiaty. Gesty i spojrzenia zatrzymane na fotografii. Kiedyś, gdy zblednie czerwień uczucia, osłabnie żar pocałunków, uwolnię skarby naszej miłości, by rozpaliły gasnący płomień. Dziękuję bardzo. Dziękuję ci, że jesteś. Byłeś, będziesz, jak czas bez końca i początku, jak słowo, które jest u Boga, jak uśmiech, zwinięta w kąciku twojego serca, rozkwita. Teraz już tekstu piosenki jest Lena Ciaś. Pamiętasz tamtej wiosny? Byłaś nieśmiała i sukienkę trzymałaś rękoma. Mój śmiech rozwiewał wątpliwość, wiatr twą suknię w kwiaty podrywał. Pamiętasz wśród bezczelnej zieleni traw, parkowe drzewa zasłaniały nas. Zanim znikną skrzynki pocztowe, list ten na pewno wyślę do ciebie. Będę czekał na twoją odpowiedź. Jak długo? Nie wiem. Zanim znikną skrzynki pocztowe, list ten na pewno wyślę do ciebie. Będę czekał na twoją odpowiedź. Jak długo? Nie wiem. O słońcu i deszczu, o spadających jesiennych liściach, o mgłach porannych, skrywających letnie tajemnice. Napiszę o tęsknocie za twoim dotykiem i pocałunkami, uśmiechem. I to wystarczy? Czy to jest list? Nie wiem. Kto dzisiaj pisze listy? Twój uśmiech. Podparta o łokieć, patrzę w twoje oczy, mówię, uśmiechnij się. Usta twoje poważne, lecz oczy roześmiane. Patrzę i widzę, jak promień słońca wędruje do mnie. Ty uśmiechasz się, a ja dojrzewam w twoim słońcu. Dziękuję. Przygotowałam trzy wiersze, a inspiracją było życie. Zza podszewki. Chmurne niebo, chmurni mężowie, wytarty fotel, kapcie znoszone,
Wzniosłe idee twardych mięśni piwnych z dnia na dzień, z roku na rok, sumiennie ćwiczone. Szare garnitury przyzdobione kurzem, w pustych wieszaków szarej codzienności. Blade żony, policzki tęskniące za różem, papiloty i łóżko łaknące bliskości. Puste spojrzenia spod zamkniętych powiek, stare chmury wytarte jak dziurawe spódnice. Wciąż ci sami mężowie, ich szare żony w połatanym życiu wywróconym na nicę. Kobieta samotna. Wątła kibić, uda szeroko zamknięte. Halka niczym kurz pokrywa okrągłości. Wzrokiem niewidzącym zagląda w głąb siebie. Czy znajdzie klucz do swoich słabości? I trzeci utwór to jest utwór z cyklu Umizgi w stylu retro. To jest ostatnio taki mój ulubiony temat. Kochać Pana. Kochać Pana to jak pić kawę z porcelanowej filiżanki. Stąpać boso po łące, złowić księżyc w pełni. Kochać Pana to jak recytować kartki z kalendarza, nie znając co jutro, czekać aż się spełni. Dziękuję. Mistrzowska kompozycja Drgani, jak prolog budzącego się błękitu. Już wiosna w pąkach pulsuje, w promieniach kroku przyspiesza. Powoli pejzaż maluje, ostrożnie farby miesza. Fioletem muśnie runo, co jeszcze drzemie w lesie. Bielą zawilców rozjaśni, aż echo ją w świat poniesie. Cóż jest piękniejszego niż kusząca kibić konwalii, okryta płaszczem zieleni, czarująca słodkim zapachem wielbicieli natury? Dziękuję. Przez pergamin poety przedziera się światło. Sączą się zapewnienia. Podłość zostanie ukarana, szlachetność opatrzy się nagrodą. Stary poeta wie, że dobro rodzi się w bólu. Stary poeta wie, że wiersz rodzi się w bólu. Stary poeta wie, że człowiek rodzi się, by doświadczyć nicości i kategorycznie jej zaprzeczyć. Pierwsze błyski to race na samotnym morzu. Gdy czujesz się rozbitkiem, wstrzeliwuj je w ciemność. Może cię otoczy aura.
abyś mógł kroczyć po wodzie, zrzucić martwą senność. Nie chodzi o anioły ani boskie pienia. Słowa będą ziarnem dla młyna twej duszy. Czas miele, choć go nie ma. Nie staraj się pojąć, bo pierwszej przyczyny niczym nie zakłócisz. Jesteś tutaj i wszędzie. Wyrasta z istnienia pieśń trawy i kamieni i korony drzewa. Chodzi o to, byś przysiadł, niczego nie zmienia, zatopił się sobie i po prostu śpiewał. Kamień i korony drzewa. Chodzi o to, byś przysiadł. Chodzi o to, byś przysiadł. Niczego nie zmieniał. Niczego nie zmieniał. Zatopił się w sobie i po prostu śpiewał. Zatopił się w sobie i po prostu śpiewał. Silnicy, grupa, którą tworzą. Szczęsny, zostajecie, zostajecie, Szczęsny i Barbara Wrońscy. Wspaniali ludzie, animatorzy kultury. I przede wszystkim nasi serdeczni przyjaciele. Naszą działalność wspierają Mariusz Dekiel i Maciek Jóźwik. My z nimi czasem śpiewamy. Oni z nami jeszcze nie recytują, ale panowie, wszystko przed wami. Zapraszam, Lena Ciaś, wasza krajanka, dlatego pierwsza wystąpiła. Laureatka wielu konkursów. Małgosia Gus-Margo. Autorka 3 tomików poetyckich. Małgosia lubi żartować, lubi zdrabniać, a lubi też pisać na poważnie. Wielokrotnie jej wiersze były prezentowane na murach w Krakowie. Agnieszka Czarnecka, zawsze uśmiechnięta i taką samą poezją uśmiecha się do nas. Agnieszka jest tu i teraz, ale za chwilę będzie tam. Bierze udział we wszystkich imprezach kulturalnych. Czasami za nią nie nadążymy. Jola Tomporowska. Jola to jest taka nasza żartobliwa iskierka. Zawsze jej wiersz kończy się puentą, który wywołuje u nas uśmiech na twarzy. Ania Lachnik. Ania nas ciągle straszy, że po raz ostatni do nas przychodzi. Aniu, rozbawiasz nas, będziesz z nami do końca świata i jeden dzień dłużej. Ela Janota, laureatka wielu konkursów poetyckich, trochę pechowa w życiu, ale dobra w poezji. Bogumił Torkiewicz dołączył do nas niedawno, ale jest z nami. Kreator mody ciągle na imprezie jest w innym kapeluszu. Jerzy Wójtowicz, nasz recytator numer 1, ostatnio zajął 3 miejsce w festiwalu wielkopostnym, choć powiedział, że był najlepszy, ale przegrał ze mną. Justyna Sieracka, laureatka konkursu poetyckiego Feliksa Raka, też wydała tomik poetycki. Jej wiersze można śpiewać, jej piosenki można recytować. Taka niezwykła Justyna Sieracka. Małżeństwo, Janina Raczyńska-Kraj i Mirosław Madyś. Organizują wieczorki poetyckie w sanatoriach. Janinka to sakrum i profanum. Przeżywa to, co się dzieje. Od Marszu Czarnych Parasolek po Katyń. Wszystkie wydarzenia są przedstawiane w wierszach.
Miroszusław Madeś pisze to, co widzi z życia, o robaczywych altanach, o miłości i o codzienności. Ewa Hołody, delikatniutka istota, ale pisze już od nastolatki i pisze jako kobieta dojrzała. I Dorotka Zielińska, zapraszamy. Początkowo nieśmiała w czerwonym fortepianie recytowała wiersz List, ale zakotwiczyła z nami, bierze udział we wszystkich imprezach i nabrała śmiałości. Poeci Zacilnicy to grupa, która skupia ludzi różnych osobowości. Ale jedna wspólna pasja, poezja. Jesteśmy grupą i jesteśmy też przyjaciółmi. Warsztaty prowadzimy w dalszym ciągu. Započątkowali Szczęśni Wrońscy, a potem powiedzieli, że ja mam to robić. Ukończyłam szkołę dla pisarzy. No i oczywiście prezentuje nas Lidka. Tak, tak, zaraz przedstawię. Po prostu byśmy tu nie byli. Lidia Jędrocha-Kubicka. Ukończyłam szkołę dla pisarzy. Ciągnę to, co zapoczątkował Szczęsny Wroński i myślę, że mi się to udaje. Nasza grupa powstała w 2018 roku i nosiła nazwę Ars Poetica z winem w tle. Założyła ją pani Ewa Kantor-Urbańska. Obecnie mamy zajęcia w Pałacyku Zielińskiego. Odbywają się warsztaty, recytacje, które prowadzi Ania Krzyczkowska. To jest grupa, która widnieje w Krakowie na murach. W zasadzie opanowała portal Emulti Poetry. Dziękuję bardzo i też chcę zdjęcie z grupą. Gasi światła w biurach i bibliotekach. Majestatycznie rozwija skrzydła sów. Podrywa do lotu ćmy i nietoperze. W zacisznych alkowach rozstawia kramiki ze snami na pociechę utrudzonym. Za opuszczonymi roletami kołysze się swingową nutą. Oczy kochanków przymyka, ciała obnaża. We wrzących pubach nalewa do szklanek gin z tonikiem. W portowych dzielnicach zapala czerwone latarnie. Mój zmierzch to brama, za którą mieszają się światy. Płowe światło lampy oswaja gęstniejącą ciemność. Wamp o kocich oczach z Hamletem pod rękę ruszają do walca Haczaturiana. Zakapturzony mag czerwonym atramentem wpisuje w teorię strun tajemne szyfry kabały. Ogłupiały czas wypada z ram. Zegar po raz kolejny wybija północ. A ja stoję nad brzegiem rzeki i nie wiem, czy jeszcze raz zatoczyć koło, czy wejść na most wiodący do świtu. Zmierzch po kropli wrzyna się życie, wchłania kolory, niesie obrazy w smuga. Wyblakłe światło pogłębia cienie, rozsiada się szarość, i dłużej patrzy w dal. Na twarzy wyrzeźbionej zmarszczkami wciąż z ufnością patrzące oczy. W odległych myślach nadal dźwięczy walczyk zachowany na ostatniej strunie pamięci. Zapach zebrany z zasuszonych kwiatów niesie się kolejami zaplątany w wiatr. Na ustach rozrzucony szept. Coraz cichszy, ale nadal na szczycie. Powyginane palce złożone do modlitwy z różańcem zastygłym w dłoni. Serce podrywa się jeszcze, choć w nim drzwi uchylone na drugi brzeg. Próg życia. Tu zamiera echo stóp. Kapie zmierzch i szemrze. Coraz to niżej i niżej.